Welcome back to the YouTube channel, Malawian Cameras. Guys, thank you so much. EI nditu zikuyenda nditu EI zikupita patsogolo page, channel zikupita patsogolo tukoza kwambiri kumaso we are interacting. Kumaso anthu akupanga subscribe, anthu akupanga like, anthu akupanga share. Umwe ndi mmene zimafunikirira. Ndikuti aposo zimatipasa encourage. Ndile ndakutengana gift kamphatso kuchepa kokha chifukwa nditaona pa list ya anthu amene tikupanga interact, amene akupanga follow, nazapeza poso kuti panali 43% imene from South Africa. Kusenzoti kuti anthuso ku South Africa komene koko akutani akuonera nawo akumapanga interact. Iyayi ndi ndakutengerani kamphatso kakang'ono kamene inuyo ndithu kuti ukagwiritse ntchito nthawi ina yake kutsogolo kuno muzati akulu inuyo munandithandiza pondiwongolera munjira zina ndi zina. Choncho komanso kuli anthu enaso choncho maiko osiyanasiyana komabe anyway topic yale yote ntingo kambirana ako pang'ono zokhudzana ndi why kupita kunja, chifukwa chani, chifukwa ndikafunso kamene kali kakang'ono komabe ku philosophy amene munapanga za philosophy. Ku philosophy it's based on why. Pachiti simene kupanga zizifunsa kuti chifukwa ndupanga izi ndi uziziyankhaso kuti chifukwa zakuti zimene zo ndi zimene zimafunikira pachiti yonse kumene kupanga osangokhala kuti kupita kuchino kokha kumene kuzifunsidwa kuti why. Komano ndiye mtini tilongosolelane kupang'ono nkhani kukhuzana ndi kuchoka dziko lako kupita dziko la ena. Chimachitika nchani? Nchifukwa chani muli ku South Africa? Nchifukwa chani ene muli ku Zimbabwe? Nchifukwa chani ene muli kaya kutiko sindingakutchule? Why? Anyway, video hii by the way ndi education purposes ndiye tingophunzitsana amalawi komanso amene mukutitsatira ku Malawian Cameras. Malangizo awo agwiritse ntchito bwinobwino. Ndiye funso ilili tikuzaza kuti enanu mutha kuyankha koma ena simungayankhe kuti why muli ku South Africa, why mupita kuno kulikonse kumene mupitako. Ena I don't know, sindikudziwa ndi yankho lanu limenelo. Komabe osadandaula lero tigawa magulu ndiye kena kuti uone kuti zonsezi zitithandiza bwanji. Chabwino, imene ndi one of the benefits imene mungayipeze for subscribing and following this channel. Chabwino, chachikulu akuluakulu tidziwitsana ichi. Munthu chifukwa chani munthu amachoka dziko lake kupita dziko lakwina? Fosambe andile meno. Chifukwa chani munthu amanyamuka dziko lake, kusiya dziko lake, kusiya kabanja lake, kusiya makolo ake? Ndifana anthu timanyamuka kuchoka maiko athu kupita maiko akwina. Chifukwa chani? Pali zifukwa ziwiri zokha. One, umakhala kuti kuchoka dziko lakolo kulisamuka for good. Kuti abasi dziko langali ndalisiya, dziko langali ndi lausiru, dziko langali ndi losauka, dziko langali likutere basi ndalisamuka ine ndikunyamuka basi ndikutani ndikupita ku dziko lina. Ndiye umanyamuka ukakhala ku Zimbabwe, ukakhala ku South Africa, ukakhala kuti kumene kuchako ndeno utha ukakhala mmene ukufunira, ukakwatira, ukakwatiwa muni mosema. Chifukwa kuti iweyo ukuchoka dziko lako chifukwa kuti sugwiza nalo nkupita dziko la ena. Chifukwa chambe chimakhala chimenecho. Chifukwa mwa anthu ena amachoka amakachona mmene kuchako basi ukachona basi. Kuti kwawo sanapita 1990 chani komano za ku Malawi abira ntchito basi anachona kumene kucha. Chabwino, chimene chifukwa chonditla kusamuka dziko ili kupita dziko ilolo chifukwa kuti ilili basi sikulifunaso chifukwa choti ndilosauka kana ndilachani. Anyway, muzifukwa zimene ungakhale nazozo. Chabwino, reason number 2, chifukwa number 2 chimene munthu amachoka dziko lake kupita dziko
lakwina. Chifukwa number 2 chona kuti umafuna ukapeze capital kuti ineyo sikuti ndikulithawa dziko langa la Malawi kapena dziko limene ulilo kuti ndalithawa ndalisiya ineyo ndangochokako chifukwa kumene ndikupitako kuli ma opportunities, kuli mimwayi yambiri, dzikolo ndilotseguka pakupanga zinthu zambiri. Ndiyo manyamuka kuchoka dziko lako kupita dziko lakuti dziko lina ndikumakhazika kutiko kumene kuchako, koma ndicholinga choti iweyo udzabwereranso ufuna ukangona zoti mimwayi imene ikupezeka ku South Africa si mimwayi imene ikupezeka ku Malawi. Ndiye ndifuna ndipite kumene koko ndikapeze zinthu zingapo basi kenako ndikazikatheka zonse ndikabwerere kuti basi ndisazasafareso ku Malawi. Chimene ndifuna number 2 akwaakulu tinasanamizane pano ku South Africa kuli ma opportunities ambiri, kuli mimwayi yambiri kusiyana ndi ku Malawi. Ku Malawi kunoku ndikuvuta muzochitika. Mukudziwaso inu anthu amene muli kumene koko amene mukukonzekera kuti munyamuke mbira ku South Africa zonsezo mukaziona. Anyway, kuchano ukanyamuka kuno umakhala anthu ambiri Amalawi ambiri timakhala ndi mindset yona kuti ndikupita ku South Africa kuti ndikabwerere koso ndikapeza ina yake mina nzapange business nzatani. Izo zimakhala zoti ndi mmene ifeyo tayikira mapulani athu, ndi mmene ifeyo taganizira mmene tikuganizira kuti tipanga zimenezonso. Anyway, ndi Amalawi timanyamuka bwinobwino kukwera basi kayakhala Monorama kayakhala chani, timanyamuka ulendo utalikitsa kuti waku South Africa. Ndi cholinga choti ifeyo tifuna tikangopeza kwa mpamba tizikabwera kutiko ku Malawi kwa. Kumano chimachitika nchani tikafika ku South Africa. Tikafika ku South Africa kuchaka dziko simene tupitalo timapeza kuti ifeyo unknowingly timapeza kuti ifeyo mosazindikira timapeza kuti tachoka pa chifukwa cho chimene tapitira chija ndakamba kale patupale zifukwa ziwiri. Timapanga shift, timapanga swap. Iwo sakudziwa iwe pena mene kuchako ufuna zabwereresa ku Malawi, koma ano chikhalidwe chimene kukhala ku South Africa nchiona kuti ncha munthu amene wabwera kuzachona ku South Africa kuja, ncha munthu amene wabwera kuzatani kuzachona ku South Africa. Izi zinthu zimene zimapangitsa kuti tikapita kumene kuchako tibwere opanda kana kalikonse 1. Kapena kuti tikapita kumene kuchako tibwere ndi zikatundu zoziza galimoto, njinga, mabigiri, ma TV, tikabwera nawo kuno timayamba kugulitsa, tikapaka 2-3 days timayamba kugulitsa zimzizo, tikagulitsa tayambaso kupyaso kosala kanja kongola ndalama transport kumala kuno kwa usiru unyamukaso wautali kuti kwa utali ku South Africa. Senza kuona kuti managing senza kuti pena pake sina ende bwino. Anyway, izozo ndizimene tifati tiphunzitsane lero li. Ndifane mwana kuti ndika gift kamene tufati tipatsane kwa anthu amene tili m'mayiko ena. Komano especially South Africa. Why South Africa? Ifoti ndaonakala kuti ndauza no 43% amene tikupanga nawo interact amene ali pa channel chinochi awuza ndi South Africa. Anyway, chabwino. Mukudziwa kaleso kuti kumalawi kunoku ndalama yathu sili stable. Kwacha sili stable. Ikungoti ta yagwa. Choncho munthu ukapita ku South Africa wakhalako wabwera kuno umapeza kuti zinthu zadula kwambiri. Akamakuza mtengo maona ngati akubera. Komano zinthuzo zili choncho ndithu. 1 2 kusatha ukakhala kuti iweyo choyambirira pano pasopano tiyambe ena mina siti nakonze zifukwa zimene tinanyamukira ku Malawi kuno. Ena siti kuzidziwa. Wafisa ena asemupita ku Malawi asende sindikudziwa watu. Ena ine ndi umafuna ndimafuna ntapita. Komano strategy njira sikuvuta. Anyway, ngati uli ku South Africa ngati uli kuti uli ndi mwayi waukulu kuposa munthu amene ali ku Malawi.
mukudziwa kale kuti kandrama kaja kamakhawo kamphamvu kusiyana ndi kutiko kusiyana ndi kuno. Utha kupanga chinthu china chake chabwino kwambiri iweyo nzotheka kuti kumene kuchako kuchoka ku South Africa nkubwera ku Malawi kunoku iweyo osazagwiranso ntchito ndikumakhala kuti zinthu wapanga kale chifukwa cha njira zimene iwe ungapange uli kutiko uli ku South Africa. One mistake imene timapanga kwambiri imene timati tikachoka kuno ku South Africa imene timapanga yambirira ndi iyo yoti kupanga kupanga shift zinthu zathu, kupanga swap chizifukwa zimene tapitira ku South Africa. Iweyo unapitira kuti ukapezeko mpamba basi pamene kuchako ukhazikika ka upeze mabanja kumene kuchako ndimakhala kuti kumene kuchako. Nde zimene zichazo ndi zimene zimakhala kuti zikusokoneza kwambiri, zimakhala zikusokoneza system imene iweyo kapati chifukwa chimene iweyo unapitira ku South Africa. Iweyo ngati unanyamukira chifukwa choyambirira chichona ti ineyo umene kuku basi ndikachona basi iweyo ukhoza kachona pewe iwe ndife tilibe nkhani. Koma iwe amene unyanyamuka kuti ine ku Malawi kundibwereraso ndi amene umvetsesa izizi.